sæl, Maggi heiti ég á sjávabarnum. Heyrðu, við ætlum að sýna okkur í þessu stöta myndbandi hérna hvernig við búum til brauð. Við búum til brauð á hverju morgni. Sjáðu þið, hérna hveiti, ger og sykur og búin að mæla þetta og svo hrærum við þetta og setjum vatn út í. Og svo hrærum við líka hérna og setjum svona fræ út í. Fræblöndu og svo setjum við líka hérna vatnsvart Já, og svo látum við brauðið hefast í svona rúman klukkutíma og þá mótum við það og setjum það í ofninn og látum það hefast aftur. Takk fyrir. Jæja, heyrðu, núna erum við búin að hefa þetta hérna í klukkutíma. Þá setjum við þetta í svona bakkett og við setjum þetta í og fjóðan hérna og lágum svo þetta er cirka bara 400 gram og við setjum þetta svo í ofninn og í 36 gráður og hefum þetta svo oft og hérna hefast þetta á 36 gráður hefast þetta í ofninum þetta tekur svo þeir tíma að baka brauð en þetta er gaman, þetta er svona með öðru Heyrðu, núna erum við búin að baka brauðin alltaf ný og fersk og fín brauð á sjávarbarnum Sjáum þið hérna hvernig þetta lítur fallega út maður, svakalega flott. Ha, allt að nýta fínt. Það líkur úr sem maður alveg úr. Fallegt inn í sem maður, svakalegt. Svona eldum við brauð á sjávarbarnum. Út á granda, endilega komið og fáið okkur að tjekka á brauðinu okkur með súpurnu og öllu.